Komisaun Instaladora Desterradu Ataúro, 1980 to'o 1987, realiza Prémiu Kongresu Nasionál ho tema Hametin Istória hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál no entidade nasionál. Primeiru Kongresu Nasionál Komisaun Instaladór Desterradu Ataúro ne'e realiza iha salaun Igreja Katedrál Dili, kinta-feira, loron 13 fulan Outubru tinan 2022. Ministru Asuntu Kombatente no Libertasaun Nasionál, Júlio da Costa Meta Malik hateten, prizioneiru ne'e buat ida naran kamaan tebetebes, maibé ne'e pasadu husi ema ida-idak ultrapasa. Ohin ita temi prizioneirus buat ida naran ne'e kamaan tebetebes. Mas ne'e pasadu, ne'ebé ita ema ida-idak ultrapasa, hodi sai prizioneiru, la fasil no la kamaan, todan. I grasas a Deus, ita-boot sira moris hela. Mas sira balu uluk ida mate tiha. Ohin ita iha tiha ona faze independénsia, dala ruma ita haluhan, ita haluhan, ita temi de'it mak ha'u, ha'u, ami, ami. I sira seluk fali. Mas keta haluhan katak barak uitoan. Barak uitoan. Ita hotu kontribui. Diferensa ida 75, mai UDT ida, APODETI ida, KOTA ida, trabalhista ida, FRETILIN ida. Ne'e buat sé, buat ketak ida, mas prosesu naruk. To'o 24 anos. Delegadu ho delegada sira ne'ebé partisipa Primeiru Kongresu Nasionál ne'e mai husi munisípiu Ainaro, Lospalos, Baucau, Ataúro, Bobonaro no konvidadu sira seluk. Reportajen Febriana dos Santos, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.